Dlatego też młodzież nasza w tym momencie zapraszam serdecznie na wieczornicę, w której będziemy właśnie przyglądali się tej wielkiej postaci, tak wielkiego człowieka. Postać najbardziej znana na całym świecie. Miliony ludzi uczestniczyły w spotkaniach z nim. Podczas jego licznych pielgrzymek miliardy ludzi widziały jego twarz na ekranach telewizorów, na okładkach ilustrowanych magazynów, nawet na znaczkach pocztowych wielu krajów. Wreszcie na obrazach adaptowanych do najodleglejszych zakątków ziemi wielu bez trudu rozpoznajemy mocny i ciepły głos, pominający się zawsze o prawa i wolność każdego dziecka Bożego. O godzinie 18:44 kardynał Felicis z loży Bazyliki Świętego Pawła obwieścił zebranych ludziom i całym światem. Habemus Papa, mamy papieża. Wiele lat wcześniej, 24 listopada 1848 roku, kiedy papież Pius IX spełnił się przed włoskim oddziałami rewolucyjnymi u króla Neapolu, Juliusz Słowacki napisał słynny wiersz o charakterze wiecznym. Papież słowiański zlęknie się i nie opuści Watykanu. Pośród list nazw Padł uderza w ogromny dzwon. Dla słowańskiego do papieża otwarte drogi. Ten przed mieczami nie uciecze jako wybuch. On śmiało jak drog pójdzie na miecze światłem do prochu. Twarz jego słońcem rozpromienią nalany na słuch. Zatem rosnące pójdą premioną światło, gdzie Bóg. Na jego pacierz i rozlani nie tylko lud. Jeśli rozkaże, to słońce stanie pomocą, to cud. Święty Jan Paweł II był nauczycielem. Była sesja zimowa. Czekaliśmy na księdza profesora Karola Wojtyłę, który miał egzaminować z etyki. Po 2 godzinach wszyscy rozeszli się do domu. Poza jednym kolegą księdzem, który przez cały semestr nie był na ani jednym wykładzie księdza profesora Wojtyły, gdyż w tym czasie wyjeżdżał na wystawę malarstwa do Warszawy. Ksiądz profesor prosto z opóźnionego pociągu przyszedł pod salę egzaminacyjną. Wyglądał bardzo młodo. Nie wyróżniał się wizualnie wśród księży studentów, którzy byli parę lat młodsi od niego. Ksiądz, student, pyta Karola Wojtyłę, którego wcześniej nie widział na oczy. Stary, ty też na egzamin? Tak, odpowiedział zgodnie z prawdą ksiądz profesor, nie dodając ważnego szczegółu, że w charakterze egzaminatora. Ksiądz student zaczął ubolewać nad spóźnieniem egzaminatora, a tenże w nich zorientował się, że czekający nie uczęszczał do wykładu. Usiadł obok niego i zaczęli godzinną rozmowę związaną z zagadnieniami etyki, które były przedmiotem wykładów. Ksiądz student z podziwem popatrzył na księdza Wojtyłę i stwierdził: stary, jak ty jesteś obkuty. Proszę cię, jeśli przyjdzie ksiądz profesor, to nie chodź przede mną na egzamin, bo z pewnością uleje. Dobrze, zgodził się pokornie ksiądz Wojtyła, ale powiedz mi szczerze, dlaczego nie byłeś na jednym wykładzie? Bo wiesz, panuje już powszechna opinia, że jego wykłady są bardzo trudne i wręcz abstrakcyjne. Ale gdyby miał taki dar przekazywania wiedzy jak ty, to słuchałbym go z największą przyjemnością. Dobrze, to daj indeks, powiedział ksiądz profesor. Co ty, żarty sobie stroisz? Zapytał ksiądz student, na co usłyszał. Daj indeks, jestem Wojtyła. Ksiądz profesor wpisał oniemiałemu z przerażenia koledze 4+. Z uwagą, by jednak w przyszłym semestrze zaczął uczęszczać na wykłady, by samemu wyrobić sobie sąd o wykładowcy. Tym pozornie małym wydarzeniem, o którym dowiedzieliśmy się natychmiast,
zyskał taką sympatię, że bariera iluzorycznego strachu została pokonana na zawsze. Mimo humoru był zawsze wymagający wobec siebie i innych i nauczał o konieczności wymagania od siebie. Bądźcie wymagający wobec otaczającego was świata, ale przede wszystkim wymagajcie od siebie samych. Nie popadajcie w przeciętność, nie ulegajcie dyktatom zmieniającej się mody, która narzuca styl życia niezgodny z chrześcijańskimi ideałami. Nie pozwólcie się mamić zwiedzeniem konsumizmu. Chrystus wzywa was do rzeczy wielkich. Nie sprawdźcie mu zawodu, bo w ten sposób wy sami spotkalibyście się z dowodem. Dlaczego tak wielu młodych ludzi nieustannie pragnęło bliskości jednego drugiego? Dlaczego w świecie popkultury swoją ikoną uczynili kogoś, kogo wielu, przynajmniej na początku stawiało poza nawiasem nowoczesności? Tak głośno jak tak żywie porywany przez młodych. Dlaczegoż kiedy niego nadal coraz słabszy, coraz bardziej chory i stary? Wydało się także bardziej coraz odległej od rozbawionej, kolorowej, nastawionej na konsumpcję młodzieży. Pamiętam, że te pytania przychodziły na nas tamtej nocy, na placu Świętego Piotra, kiedy Jan Paweł II odszedł do domu ojca. Najpierw niesamowite wrażenie milczącego tłumu, wpatrzonego w jasne okno w czwartym piętrze Pałacu Apostolskiego. Potem w tym tłumie ogromną większość stanowili ludzie młodzi. Sobotni wieczór nie znaleźli się na dyskotekach czy w barach, lecz przyszli czołowali przebiegających podwierzeń. Takie były też kolejne dni, aż do piątkowego pogrzebu, kiedy wśród tłumów oddających hołd zborowemu w Bazylice Świętego Piotra dostrzec można było młodych z całego świata. Nieraz prosto z lotniska czy dworca przybył ustawić się wielogodzinną kolejkę, żeby choć przez moment oraz ostatni złożyć połącze swojego ojca. Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdani samych siebie, a Chrystus stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Ojciec chyba właśnie to słowo najlepiej oddaje stosunek, jaki istniał pomiędzy Janem Pawłem II a ludźmi młodymi. Jednak trzeba mówić o ojcostwie szczególnym. I to nie tylko dlatego, że istniało ono wyłącznie w wymiarze duchowym. Było to ojcostwo mądre, szanujące w młodych ludziach ich godność, czasem odrębność, potrzebę poszukiwania. Młodzi ludzie w ważnym okresie rozwoju często odrzucają wskazania ojca, nie godząc się z jego rolą opartą na konwencji społecznej, a pozbawioną niestety fundamentu osobistego autorytetu. Postawiony w takiej sytuacji ojciec niejednokrotnie próbuje ratować swoją relację z dziećmi, dokonując swoistej reorientacji swojego postępowania. Nie była to bowiem relacja łatwa, przede wszystkim dlatego, że Jan Paweł II nigdy nie stawiał łatwych zadań, ani sobie, ani tym, do których się posyłał. Musicie od siebie wymagać, mówił do młodych na Westerplatte, przywołując wezwania wygłoszone wcześniej na Jasnej Górze. Musicie od siebie wymagać, nawet gdy inni od was nie wymagają. Tylko wymagając od siebie, wbrew powszechnemu przyzwoleniu, napuśćcie na łatwiznę, można bowiem przyjąć i realizować inne niebieskie wyzwanie, by więcej być zamiast więcej mieć. Dzisiejsze więcej być młodego człowieka to odwaga trwania pełnego inicjatywy. Nie możecie z tego zrezygnować. Jednocześnie jednak młodzi wyczuwali, z jak wielkim szacunkiem podchodził do nich Jan Paweł II. Stając pośród was, wołał razem z psalmistą: oto ziemia wydała swój owoc najcenniejszy, człowieka, ludzką młodość. Mówił do nich Jan Paweł II, przybywając na Światowy Dzień Młodzieży w Santiago de Compostela w 1989 roku. Ten, który od krytykowanych pozbawił
Światowy Dzień Młodzieży do koloru. Pozostawił jednak swoje przesłania. Wezwanie do ofiarowania Bogu wolności, naśladowania własności, modlitwy, uwielbienia i wdzięczności za upływanie człowieka aż do śmierci. Przez drogę, by nie wierzyć w nietrudnego sukcesu i władzy, by nie szukać Boga tam, gdzie go nie ma, lecz pozostać mu wiernym, gdyż tylko On pragnie prawdziwego szczęścia człowieka. Kiedy staną nam szukam ludzi, gotowych pójść za Nim, by moich sercach Bożych praw. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły imię. Swoją Matkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zaśleć Jan Paweł II apelował do nauczycieli, a my, jako uczniowie, pragniemy przyłączyć się do tego sztabelu Wielkiego Świętego. Zwracam się do Was, drodzy nauczyciele i wychowawcy. Podjęliście się wielkiego zadania przekazywania wiedzy i wychowania wiary powierzonych Wam dzieci i młodzieży. Stoicie przed trudnym i poważnym wyzwaniem. Młodzi Was potrzebują. Oni poszukują wzorców, które byłyby dla nich punktem odniesienia. Oczekują odpowiedzi na wiele zasadniczych pytań, jakie notują ich umysły i serca, a nade wszystko domagają się od Was przykładu życia. Trzeba, abyście byli dla nich przyjaciółmi, wiernymi towarzyszami i sprzymierzeńcami w młodzieńczej walce. Domagajcie się budować fundamenty pod ich przyszłe życia. Potrzeba szczególnej wrażliwości ze strony wszystkich, którzy pracują w szkole, aby stworzyć w niej klimat przyjaznego i otwartego dialogu. We wszystkich szkołach niech panuje duch koleżeństwa i wzajemnego szacunku, co było i jest charakterystyczne dla szkoły polskiej. Szkoła winna jest stać się kuźnią usług społecznych, tak bardzo potrzebnych narodowi. Trzeba, aby ten klimat przyczynił się do tego, by dzieci i młodzież mogły otwarcie przyznać się do swoich przekonań religijnych, zgodnie z Wszystkiego dobrego życzymy i zdrowia i szczęścia i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia i szczęścia i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Przez ręce Maryi. I za jej przyczyną niech strumienie łaski na Ciebie popłyną. Niech strumienie łaski na Ciebie popłyną. Wszystkich nauczycieli, pracowników szkoły, administracji, oświaty zapraszamy do tej bliżej odważnej tego pamiątkowego wspólnego zdjęcia. Zapraszamy.